pini tongsekot pen nelitum pini there 28 Langpher constituency APHLC mate All Party Hills Leader Conference ahin pen tongsekot pen pherangke atum aphan kachophapon. Lapen thu pini la kadokave pherangke atum sitame nelitum kachopha pen alanglitum sitame chipiduk chipalak pen nelitum aphan pini labangso abirta nangkedengdun apot aphrangsi media korte atum aphan sitame neli choro parpiklo. Pini nelitum alanglitum aphan kachophapon ethe theni rat atum aphan kepachiniji pu alam eson sonni do. Klardak pen Karbi Anglong arat atum kechinine kenangsot. Lake alam ke lahelo, jasemet ke nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ke lahelo, non malom nelitum Langpher constituency along kacharvo sai, kachihuri sai, longle phelang alam pen Amrit Sarovar pu a-scheme halabangso amen pen Rukasen College along alongle kithiji aphan abidi kiri, labangso aphuthaksi pini rat aphan pachinidakji aphan nelitum ladak pherangke atum aphan chophaponlo. Lasi ahokpet alam abang ke lahelo, Amrit Sarovar labangso scheme abang ladak Langpher constituency along akehai Madhuram Lekthe Rukasen College along labangso pukhuri alangbi kihuji aphan alangli bor-ilo, lapen ke haladak ke-ongdung arat atum haladak kachedondunde si ke-ong, lasi charvo sailo. Lam kachepangjar pen chenglok, meme henono kachipu, meme henono lasonsi lam kachebok dopiklo. Mobile along langlo pulo tangte comment keme atum ta dolo, comment keheno atum ta dolo, pusi lam charvo-i sailo. Si isi abang ke lahelo, akehai Madhuram Lekthe aphan tame nelitum kachiningri ke lahelo. Ahokpet alam abang ke nelitum alangliphan ke-blame mate alangliphan kiputot ka-insult pu alam kali. Alangli rat aphansi keklempi pulo tangte rat chedonsar adim konat ma, haladak le alangtum klemdam pusonte rat atum aning ingsamji. Non abang ke lapu kalidetsi alangli kethek tong thekthedetlo ne, mate kethek pen tong keklem bor-iji pu tong alangli ke bor-ilo ne, alam ke lahelo. Rural lapen urban pu haladak alanglitum aphan kepaklangdak dolo. Halabangso scheme ke lake rural ajo aphan. Konat ma rong ajo. Chainong, bi, jantu janwar atum lang kijunji ahubida kepalong. Tangte parnisi het ta la Rukasen College osomar atum chesongponlo je Doctor Harbi Ingti Katharpi labangso college pen kedamjuiji ajoine aning duk chepaklangponlo, lasi labangso kedam nangjui ba kedamjuiji pu alamthe along osomar atum abang pen an kanghok doji pusi chipu, lasi laso aphuthak koson kopi pudunji nanglitum ahin pen? Alam abang ke lalo, ilitum ta chinilo labangso alam abang ke. Akehaipi Doctor Harbi Ingti Kathar, alangli labangso college aphan alangli kachipiduk. Lasonthot ke alangli kachipiduk labangso college along ke ave, alangli helo kachipiduk nai. Lasi student atum tame labangso alam abang ke chini. Je alangli jongsi damjuilo pulo tangte ladak penang na kanahok doji pu. Non ason son itum langdam nang, labangso college abang kacherai krim abang komatlo kedo, langdamlo pulo tangte. Di, alangli ke-ongdung ladak staff do tahai mane, lapen ke dak committee do tahai mane, sitame non labangso case mate labangso alam aphuthak ahut komatsi kacherapdun abang do, avedet ke. Je alangli akehaipi Harbi Kathar inutvetsi alangli labangso abang ke archakdun. Si alangli jongsi ladak pen by chance damjuilo pulo tangte labangso college mo pisi plangji. Ladak ke Amrit Sarovar kali, kopi api Sarovar ne bang vanji, lapen alom suvetsi chethak dei labangso longle ke. Lasi alangli kematha ke lahelo. Je labangso alongle ke ahok thedung tema, dak chiri 60 bak do, 60 bighas bak do. 60 bighas bak le alang do pusitame, labangso alongle do pusitame, ladak pini non lapuson non abang ke art stream si dolang, non kevangji an abang ke ilitum jongsi mo develop ponbomlo pulo tangte dak science ta vangji, commerce ta vangji, lapen kaprek kaprek dak industry yom tame bonai me, lapen kaprek kaprek dak hostel tame bonai meji, lapen ke playground ta penang me, garden haihui tame college lo pulo tangte bonai meji, pukhuri pisari hudat pute piyep lang mati di. La kadokave alangli matha-et si lahai alam kaningje. Lapusi la alam kaningje. Sitame rat atum inut banghini atum ke labangso alangli kaningje along chedondunde lapen ke aning samse asonsi chetheklonglo. Lapusi alangli abang ke ningduk inut kethekser kereset abang apot alangli chini. Lapusi kiludet atum along ke lam chedandun veret pen apar ke emethang amang matha chet si kemeji pu amen pensi alangli labang ke non abang ke labangso methang decision ke-enlo. Lapusi kemeji. Athe Oxomiya asang lamthe do. Osomar pen jang chibohonglo pulo tangte arleng kethe therak doji pu. Laso alam pusi alangli inut thekrai reset abang pina pusi alangli nangmatha pensi thanji anta arju thekthedet a-Karbi, thanji anta arju thekthedet a-committee atum pusi alangli methang damjuji pusi alangli. Chainong, bi, jantu janwar atum lang kejunji ahubida kepalongji aphan. Lapen tanong pulo tangte kheti bati ajo jongsi mo lang kekreng pene pulo tangte lahai machine pen kepangsi lahai ahubida monit atum rat atum pecho-en nangpo aphansi labangso abang ke kipi aron-et ke. Lalo pulo tangte lake rural area si binangji. Lasi alangli akehaipi Harvi Katharpi alangli kaningje sitame akechok damde ke thangta ave. Bothe alangliphan keberhet pu alam. Alangliphan mane aji non hai nangji pu alam pensi akehai Madhuram Lekthe abang ke pokpi pen keber pu alamlo. Ladak Rukasen College along alongle ke kedamtang akehai Sum Ronghang punon, lapen akehai Ramsing Timung punon, kaprek kaprek atum sitame MAC cholo, MLA ta cholo, HAD minister cho atum ta dolo, even Sum Ronghang ke HAD minister ta cholo. Sitame alanglitum chini je la Rukasen College along ke kaprek kaprek adim si alanglitum klem tahai monit, sitame lahai hu along ke alanglitum keklem ke rat atum doklipkle lapen rat atum aphan akeme kali pu alanglitum chini mathathek. Even Ramsing Timung akehai ta alangli ason athaksi kedamtang alangli ko-an ningkan pho alangli kechari utame alangli ason athaksi lahai hui rat aphan harassment pipe. Sa non abang ke alangli abang ke kopi tong keklem thurlo ne, labang itum chinidetlo. Tamane labangso rural area scheme si dak urban along van bor-idetji pulo pulo tangte nelitum kachinidam lapen nelitum kamathadam ke alangli keklem bor-i pen akam along langdamlo pulo tangte lake alangli labangso Amrit Sarovar amen pen longle occupy ji aphansi alangli klem. Ahokpet alam abang ke lahelo. Athe pilo pulo tangte isi ladak jot niki labangso Amrit Sarovar keklem dam nangji, konat ni jot niki a-scheme kipi dam nangji adim non kechohang jo adim do ke non. Lasi nelitum pachini ingtung, pini labangso APHLC mate All Party Leaders Conference, Langpher constituency abitung atum pen nelitum pachini ingtung, akehai Madhuram Lekthe aphan. Jongsi nangli longle khali long, longdam thekthelang pulo pulo tangte nelitum aphan arjusi ta chok. Nelitum alongle peklangji. Kopilo pulo tangte Longsek aklam along, haladak Longsek jan aso aklam along, haladak rat alongle do, chainong chailong kevi, chainong chailong pechopan, monit atum chailong chailong kevi adim hadak isi a-field do, VGR alongle do di, VGR alongle do, haladak kechengsi ke 600 bigha papalu thulilo, chekroidun thulilo. Lapen thu ako akehai Madhuram Lekthe abang ako dak piluam thulilo. Hala first longle kithi dam arni ahut abang ke rat thurpak amat haladak meeting do atum ta kopilo, tam kelong mai jinthuaklo. Slogan kehang rat atum ekdom kepatherakdun kamethe, labangso longle kithi dam atum aphan. Acha. Halabangso ahut abang ke akehai Madhuram Lekthe abang ke dundedetlo. Hadak MLA atum kedamlo, bonta me alangli abang dundedetlo. Kedun nangji akenangsot ke komatlo? Local EM abangsi dak kedun nangji. Initiative alanglisi che-en nangji. Keme alam non, keheno alam non, kechingvaidunpe rat atum pen alangli lamthe kechechordak nangji ke alangli helo. Lasi nelitum pulo alangli thekthelang. Lasi alangli ahut abang ke dundedetlo. Dundedetlo, anke aphi arnisi aphi nini aphisi alangli damthulo. Damthudet alangli chepakeng nang ke kopilo? Nangtum pekpedetlo mesenlo taho. Nangtum pekpedetlo mesenlo, rat atum thurpaklo mesenlo, pekpedet nangji taho. Ante alanglitum labang ke EM atum pen chingvai-et-e, lapen ke alanglitum chi-discuss pamele alangtum dak meeting kebi kali ma lake. Alangtum chingvai-et si kebi mati la. Autonomous Council atum chingvai-et. Madhuram Lekthe ta chinine pen alangli hadak meeting do ta chini alam kali, chini. Puthot aphi sitame alangli kechinine asonsi alangli klemlo. Lapen thu alanglitum aphan toi bepraklo, nangtum damnon, jongsi atomon kaprek jongsi japlo pulo tangte halabangso atomon neli study pon, monit akaprek atomo dak thanam thupo pusi alangli Madhuram Lekthe abang damthusi patta ake-oi nangronpo pu atomo anatok pen klemdamsi non alangli computer pen ber plep plep apatta lone pilone rat atum aphan non pipo. Lasi rat atum ta chini nangji. Autonomous Council pen nangkeron apatta ke non alom ahok apatta ta do, chobei apatta ta do. Non a four lane along kahuri sai ta, hala a four lane atangka kelongledet atum ta patta dolo. Lapen ake-oi chopidet atum ta patta dolo. Patta double double ta do. Lasi Karbi Anglong arat atum chini nangji, nanglitum patta otlong, patta otlong dong amat, lake ne longlelo pule itum ingtang iheng ta sulile. Labangso patta ke lake kagos. Kagos athak itum hem kimno. Kagos kekangle ke itum ipong rangre. Alongle chelongledet na. Patta abang otdongpo. Ha bakot aklong ithap joipo. Itum patta athak itum hai baino. Patta athak itum sai chuti kino. Longle alongsi sai chuti ki. Pulo tangte alongle ke bang endeji. Lasi latum lasonsi pupo, je patta tomar mati amar pusi pupo.